sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, heyrðu, við erum með svona tilraunaverkefni inn í tilraunastöðinni samstöðin. Það er þannig að eitthvað svona tilfinningum að hvernig rættum landsinsgagnarnauðsynir og vettván dagsins og svona í þessum þáttum sem við höfum í fjölmiðlunum, sem við verið að draga fram umröðina síðan eitthvað lítið svona gæld. Og þannig er það í Frakklandi til dæmis, að þegar að matagerðin er komin út í eitthvað öngstræti, þá er alltaf sama lausnin sem að kokkarnir finna, sem er að fara aftur út í héruðin, aftur til ömmu, rifja upp hvernig það var í gamla daga. Og það hefur við verið að gera hér og ætlum halda áfram að gera hér. Við ætlum að finna svona samtali hvernig fólk talar saman þegar það hittist. Við höfum fengið hér kallana sem að hittust alltaf í Ólís í Grindavík á mótnana, áður að fóru í vinnu og þeir komu hingað og töluðu saman. Brálega munu koma hérna að heyru stóru fjölskyldunar og við fáum að heyra hvernig fólk talar við eldursborðið. Og svo er það kaffihúsin og fleira sem er á leiðinni og svo er það kaffistofan sem er á mörgu vinnustöðum og það er kannski fyrirbriðið sem er hingað komið. Hérna er komið fólk frá Bifröst University, heitir það? Háskólin á Bifröst, heitir skólin. Já, hérna er Anna Hildur Brastóttir, þú veit, lektor og fagstjóri skapandi greina. Mm-hmm. Dr. Ólína Gerúl Þorvarðardóttir, sem er prófessor og forseti félagsvísindadeildar. Dr. Magnús Árni Skjöld, eitthvað meira ekki? Magnússon. Dósent og fagstjóri stjórnvísinda og Njörður Sigurðsson, sem er líka doktor, prófessor og fagstjóri í menningastjórnum. Verið velkomin. Takk fyrir. Má ég aðeins að því að ég býst við að því takið svo bara samtalið og talið saman eins og þið gerir vanalega. Hérna, þetta með að hittast svona og spjalla saman og gildi kaffistofunar og hins, hvað er það að segja, svona almenna samtals, hvað er það? Ekkert. Hvað er það gildi? Það er menningalegt fyrir bæri. Þegar ég ekki kaffistofun. Það er náttúrulega, já, en við eigum ekki kaffistofu eins og staðan er núna, sko, því að við náttúrulega Bifröst sannar, háskólinn á Bifröst sannar það að skóli er ekki hús. Og nú er húsnæði skólans á Bifröst, því hefur verið lokað út af miklu, en starfsemin er blómlegri en nokkru sinni fyrr, því að við erum fjarnámsskóli. En þá þarf maður að hitta, og, það er já, við erum með starfstöðvar, sko, í Reykjavík og í Borgarfirði. Mm. Og við þurfum að hittast auðvitað til þess að geta hérna spjallað og tekið talið. Við gerum það fram á gangi, við gerum það yfir kaffivélinni fram í forstofu, við gerum það á svona spjallþráðum sem að við hefum komið okkur upp ýmsum innbyrðis. Og fannst líka góðu hugmynd að koma bara hinga og spjalla. Og svo er ágætt að koma hinga bara að taka þetta spjall. Við erum bara að notið það að þið fáið almennar kaffihús. Og svo eru deildafundir sem eru mikilvægir. Þá er það bara að tala um vinnuna ekki. Jú, það er gaman að tala um hana. En sko við tölum yfirleitt ekki neitt annað. Við erum alveg bara makin og sofin í okkar verkefnum. Mynduðu ekki vera að tala um forsetakosningar eða vera að hitta það? Lagareldi. Lagareldi, jú, við tölum stundum það, við erum í sama húsnæði í Reykjavík og Arnalax. Og það auðvitað. En þið talið lágt? Nei, bara. Nei. Sko, öll náttúrulega öll, það má nú eiginlega segja, sko, að námslínurnar sem við höfum á Bifröst, sko, við erum með meistaranám í áfallastjórnun og menningastjórnun, svo erum við með grunnámslínur í skapandi greinum, öryggisfræðum og almannavörnum, opinberi stjórnsýslu, stjórnvísindum, almannatengslum og fjölmiðlun, miðlun og almannatengsl heitir það. Það má eiginlega bara segja að öll svið þjóðlífsins, allt sem getur komið til umræðu, það er okkur viðkomandi. Þannig að allt þetta sem þér dettur í huga við gætum verið að ræða það höfum við örugglega rætt á kaffistofunni. Það virkar þannig að maður með hendur ykkur umræðumnað inn að það komi lausn. Það koma nokkri betur við. Það koma frá sjónarhorn og sjónarmið og eins og Ólína bendir á að þá er þetta sko eru svona efni, hérna, þjóðfélagsmálefni ekki bara viðfangsefni náms, sko, línana heldur er þetta það sem við erum að kenna og erum að ræða við nemendur og erum að ræða í okkar rannsóknum. Þannig að við höfum bara mikinn áhuga á að velta upp ýmsum flutum og svona reyna að skoða hlutina svona úr ólíkum áttum. Það er mikið að fólki hjá okkur sem er vant því að tjá sig um þessa hluti í svona opinberu umræði
Og hérna, og það prófað svona ýmsar skoðanir. Þeir eru náttúrulega einu talandi stéttir. Þeir, já, þetta er það sko. Já, ég held að sem ég alveg segja það. Já. En við höfum líka náttúrulega dálítið svona varan á kannski svona einföldum lausnum sko. Já. Og hérna, já. Og það nú eðli háskólans að vilja hérna háskóla samfélagsins að vilja kannski skora einfalda lausnir á hólm. Mm. Þannig að... Svona á það ber hins vera líta. Já. Að skoða ólík sjónarmið og skoða rannsóknir og byggja þetta á einhverjum kenningum og grunnum og svona. En svo er náttúrulega, þú veist, bendir réttilega á að þetta er þegar við erum í vinninni, svo hittust við líka stundum í partíum og þá er kannski frjálslegri umræða og það var nýr starfsmaður sem kom eftir hennar fyrsta partí, þá greindi hún umræðina mjög vel. Hún sagði, hér er aldeilis tekist á og það, hérna, Queen E., En svo bara brestu fólki söng til þess að létta andrúmsloftið og svo byggist upp næsta umræða næsta. Það var, ég var að hugsa um hvernig getum við yfirfært það yfir á samfélagsmiðla. Sko. Mm, Þeir eru svona, umræðan er alveg komin úr böndanum að bara... Já. En það er sko... Ég hef alltaf gaman að því að velta því fyrir mér sko þessu sem ég kallum á gildi menntunar. Ég meina af hverju var til dæmis eitt af fyrstu verkum okkar þegar við komum út úr torfkofunum og byrjuðum að hérna, gangin í nútíman hérna, við, upp að 20. aldar að eitt af fyrstu verkum var að stofna háskóla og af hverju lagði þessi fátaka þjóð svona upp úr því að fara að mennta sína þjóð, sig, þegna sína Og sko, eitt að kenna færni og tækni kunnáttu, en svo var náttúrulega mikil þörfa á við upp á síðustu aldar og bara í kjölfar innbyltingarinnar, þegar menn þurft að kunna á þennan breytta veruleika sem innbyltingin leiti yfir hérna, veröldina. Núna erum við á tölvöld og það þarf að kenna þetta tækni og kunnáttu í sambandi við það. En menntun felst samt ekki þessu. Menntun felst í því að kenna fólki í raun og veru að hugsa. Að hjálpa fólki að búa til brautir fyrir hugsun. Nú ég svolítið að tala eins og Páll Heitinn Skúlason þegar hann sagði sko ráðgjafar helstu valdastofnana heimsins ættu ekki að vera lögfræðingar og var hann þó ekki að gera lítið úr lögfræðingum. En það þyrfti að vera siðfræðingar og heimsbyggingar. Að því að það skiptir máli eftir hvað brautum þú hugsar og þess vegna það er ekki aðal máli hvað eru margir til dæmis sérhæfing háskólanna eða fagsviðin sem að, og fræðasviðin sem þeir leggja undir sig heldur þessi megin straumur að mennta þjóð felst í því að siða þjóð á vissan hátt kenna fólki að hugsa og orða hugsun sína og koma henni í form Við höfum svolítið fallið á prófunum, finnst mér Íslendingar svona síðustu ár eftir tilkomi samfélagsmiðlana, varðandi sko hófsemi eða hvað maður að segja skilvirkni umræðunar á samfélagsmiðlum. En enga síður, þetta myndi ég segja væri verkefnið. Og þess vegna sko í raun og veru háskólafólki eða þeim sem að hugsa sko á gildi háskólum en þeim er sjálfs er ekkert heilagt það liggur allt undir En er þetta ekki samskiptin sko hvernig við tölum saman sem er ágallin við samfélagsmiðlana ekki endilega hvað við hugsum við erum bara ekki til að góðið að tala saman til dæmis að geta deilt ykkur hluti og sungið svo saman á eftir Það eru aftur svona heift í þessu að fólk upplifir það að maður andmælir því að maður sem hafna því bara sem mannesku. En maður upplifir þetta sterkar á Íslandi heldur en til dæmis í Bretlandi það sem ég hef búið stóran hluta öfumunar. Af því að þetta er svo lítið samfélag og þetta verður svo persónulegt og rætið á samfélagsmiðlum. Að maður upplifir þetta einhvern veginn allt öðruvísi í svona stærri samfélag. Það er það líka þannig að þú getur gaggrind Sunak. Það þess að eitthvað haldið fram að þú hatir svona. Já, einmitt. Maður má ekki gagnrinn þetta þess að maður sem sakur að hata. Og það er viðfangsefni okkar Íslendinga að finna út úr þessu með samfélagsmiðluna. Sko, hvernig við getum, kannski þarf bara að koma með nýja alþýðubók hérna og kenna fólki að umgangast að samfélagsmiðlu. Mér hefur leggi fundist að það hef ekki verið einn sko, stórkostlega breyting þó um fær okkur yfir á samfélagsmiðla úr og kaffistofunni. Ég man eftir að það var reyfist á kaffistofum og fólk kom inn með mjög svona
skrýtnar skoðanir jafnvel bara svona til þess að kveikja smá elda í hérna og svona ganga fram að fólki aðeins og hérna svo að skipst á svona nokkrum orðum það og svo fór menn bara aftur að vinna eða fór að tala eitthvað annað en það vantar kannski einmitt þetta sko að það sé hægt að einmitt að fara að snúa sér að næsta máli og svona bara tala eitthvað annað eftir stendur eitthvað standa ummælin sko svona beitt brenna, þau svíða lengi og hérna, þannig að þetta er svona þetta er ekki, það eru ókostir við samfélagsmiðlana en ég held að sé ekki þessi reginmunur eða eðlismunur á samskiptum sem við kannski heldum. Nei, ég samfélag, sko, samfélagsmiðlarnir eru svona annað stig af kaffistofunni en eins og þú bendir á, það sem munar þar er það að orðin standa það geta margir vitja þeirra og skoða þau aftur löngu eftir að þau eru fallin og þú ert jafnvel búin að gleyma því að þú sagðir eitthvað sko. Og það breytir svolítið ásýnd umræðunar Það setur það ekki upp á vegg á kaffistofunni þú ert út í helvítis fávitin Það hangir ekki sko. Nei, og ég lok sko kaffistofu umræðina þá geti komið til Magga og sagt bara hérna hvað ert þú að gera á eftir eða á ég að skutla þér heim eða eitthvað og þá er búið að sko það búið að snúa allir umræðinni sem að var áður og þá var hún orðin bara hún átti sér bara stað undir einhverjum hérna öðrum sko í öðrum tíma og er gleymt Einmitt. Þetta er alveg umhugsunarefni ég hef hugsað mikið þetta síðan ég kom til Íslands fyrir 2-3 árum Maður er einhvern veginn, já, maður er svo, það er alltaf jarðskjálfti á Facebook eða á þessum samfélagsmiðlum hérna, sem að ég fann ekki svona mikið fyrir. Ég fann ekki eins mikið fyrir svona samfélagsmiðla streitu í Bretlandi eins og ég finn fyrir hérna. En ég held að þetta sé líka kannski svolítið spurning sko þroskaða umræði, sko allt þarf tíma til að þroskast aðeins og svona þróast. Við þurfum svolítið að læra á þetta samræði umhverfi sem að samfélagsmiðlarnir eru. Og hérna og svona kannski þú veist það verða til einhverri mannasiðir óbeinir, óformlegir í því en ég einhvern veginn hef alltaf haft svo mikla tröllatrú á gildi umræðunar ég einhvern veginn bara er þannig innstillt að mér finnst eins og hljóti alltaf að hérna vera hægt að ræða mál í þaula og ræða sig til niðurstöðu Og sama hátt og lítið svo á að menntun til dæmis sé lausn við öllum vanda, öllum samfélagsmeinum. Og þá ég aftur komin að því sem ég var að tala vanda þegar Íslendingar ákvæða að fara að mennta sig. Ég held að menn hafi skilið þá að það bara líkillinn að velferð. En menntun, sko, það ekki sama hvernig hún veitt og þá ekki sama með hvað hugafæri gengið að því verkefni. Það að ganga að því verkefni og búa til stéttaskiptingu, skiljiði, búa til hérna mislaga samfélag. En það líka þetta nálgast að verkefni þannig að það sé í raun og vera alltumlíkjandi og það sé ekki þessi lagskipting. Og það svona framtíðarsýnin sem ég myndi vilja sjá. Já. Þessum eru svona hugtöku, svo háskóli, kannski svolítið, og svona erfið, sko. Já, já. En þetta við erum þetta rosalega mikið lokuð inn í einhverjum svona sílum og bergmáshellum við þetta veljum sjálf já. Hverjir eru lesendur það valið fyrir okkur líka já, líka já. Það bara freynt að okkur já, en ég meina við veljum sjálf oftast svona okkar vini og svona jú, þetta getum við líka valið að hafa það sem við segjum public þannig að það sé að dreifa því víðar og svo framvegis en sko, við sjáum bara brota því sem fer fram á þessum samfélagsmiðlum og stundum les maður bara fréttir einhverja umræðu og einhverja skoðanir sem maður sér hvergi sko og bara hefur aldrei heyrt eða séð þarna inni sko og einhverjir að kvenka sér undan einhverju sem maður bara hefur ekki orðið var við sko þannig að við erum daldið náttúrulega og það eru þetta kannski svona það sem við erum að tala þegar talað um þessa skautun sem eru að vera til við erum svolítið bara lokast inn í okkar eigin svona daldið hugarheimi og við heyrum ekkert andstæðuskoðaninnar nema bara svona sem kannski eitthvað einstaka sem poppar upp og við bara, þú veist, það er eins og einhver geimvera hafi sagt að skilja mig því að við bara, þú veist, erum ekki inn í þeim hugarheimi þannig að hérna Það er áhyggjefni, en ég ekkit viss að það hefur verið neitt betra í gamla daga, sko. Ég ekkit viss að fólk hafi svona almennt verið að hérna ná sér í skoðanir sem voru mjög öndverðar því sem að þau höfðu. Ég meina við getum bara að tala rýmið af gömlu flokksblöðin, sko. Það var nú oft ekkit sko fallegt orðbræðið sem var notað um andstæðingana þar, sko. Nei.
Ég held að það er annað sem að líka þrengir að umræðinu og það kemur inn á kaffistofur og kaffistofur vinnustaða að mín tilfinning svo að það sé orðið minna rými fyrir sko skoðanaskipti innan vinnustaðana og innan þess sko mengis sem að vinnustaðurinn er. Það sé að þú, það er að gera kröfur til að þú sért hluti af hóp og þú sért svona andlit vinnustaðarins og það séu allir að gangi í takt og það séu svona sama yfirbragð yfir öllu og ég held að það geti svona dregið úr sko vilja fólks til skoðanaskipta á vinnustöðum og þess að það geti jafnvel brotist út þá á samfélagsmeilum eða annars staðar. Já, það er áhugavert. Ég hugsa einmitt um þetta líka því að ég í rannsókn núna og við erum að skoða sóknar áallina samningana og ákveði þeir eru byggðir og þeir eru byggðir á samtali við hagaðila og samtali við fólki í landinu eins og þjóðfundurinn var byggður upp og þetta svona kemur upp úr hruninu að nota nýja aðferðafræði til að koma fram með stefnumótun og hafa alla þegnana virka í henni. En síðan hefur borið á því undanfarin ár að fólk er ekki að taka þátt í þessu samtali. Þannig að stefnumótunin einhvern veginn verður svona veikari fyrir veiki eða hefur ekki jafn, svona viðamikið samtal á bakvið eins og var kannski á áranum hann eftir hrun sko. En eitt líka bara varðandi sko þjóðfundin og svona þá áru sem að þessar umræður hafa, þær eru sko þróaðar og svona mótaðar undir hugmyndum sko stefnumótunar fræða og það eru svona sko bæði hérna er fólk náttúrulega dálítið svona hver orðið vonbrigðum en það kom ekki út úr þessu þetta þannig að stefnan verður aldrei að neinu en líka því að sko í raunum verið er alltaf að stýra umræðan dálítið mikið og það er gert eins og þið þekkið í gegnum svona stefnumótunar ferli að þau eru hérna það eru settir ákveðni kassar og þótt að vera í hérna og segja ákveðna hluti undir í ákveðnu samhengi þannig að ég sagði sko jafnvel þó að margir hafi farið á stað í þessa umræðu og undir svona þjóðfunda fyrirkomulagi að þá held ég að allir sem hafi gert það átti sig á því að þetta kannski er ekki að skila mjög miklu. Svona missa móðin sem er kannski líka hlutverk háskólans er einhver ákveðin umræðu stýring eða það er ákveðin umræða sem á sér stað þar eins og í líka pólitískum flokkum og við erum að sjá að pólitíski flokkar eru að setja mál á dagskrá og við heyrum mikið það fjallað í blöðunum og náttúrulega líka gagnrýnd á samfélagsmiðlum. En kannski þarna er áhugavert hvert er hlutverk háskólans á okkar dögum þegar er svona mikið aðgengi að öllu á netinu. Og ég tek undir með Ólínu, það er þessi svona, já það er að efla þessa svona nálgun á það, hvað er menntun og kannski að læra að spyrja réttu spurningana eða læra að spyrja spurninga frá mismunandi sjónarhóli og velta hlutanum fyrir sér í mjög víðu samhengi og það kannski eru oft okkar samtöl þegar við erum að uppkvita eitthvað og segja hefur lesið þetta hérna. Til að velta bara upp sko, hérna, ég meina það er ótrúlega forvitnilegt að fylgjast með því sem er að gerast í Bandaríkjunum núna nákvæmlega og þessum dögum það sem að mikil átök er að eiga sér stað á kampusum fjölmargra háskóla og sko ég var einmitt að lesa bara grein í New York Times í morgun þar sem var verið að svona greina sko hvaða hugmyndir væri að baki hjá fjölda mörgum af þessum mótmælendum sem eru náttúrulega mótmæla stríðinu á Gaza og loftarásum eða árásum Ísraelsmanna og svo framvegis sko og þá eru verið að draga fram að sko þetta fólk væri ofta tíðum að mótmæla á akademískum forsendum á þeim forsendum sem að því hefur verið kennt að hugsa í akademíunni, það er að segja þegar sko verið að horfa á bara heimsvaldastefnuna, kolonialismann skiljið mig og hérna og samskipti bara kynþátta eða kynþáttahyggjuna og svona hérna stöðu undir okkar að hópa og annars slíkt sko að hérna þetta sé ekki sko þetta sé ekki, þú veist, í smáatriðum einhver skoðun á Ísrael-Palestínu per se eða þeim atbyrðum sem þarna var orðið, heldur sé þetta fólk, þessir stúdentar, þessir námsmenn, að tækla þetta með þeim akademísku tólum sem að þau hafa fengið í hendunar og vísa í sína, ég vil sína eigin reynslu þá sem minnihlutahópar í Bandaríkjunum og svo framvegis, sko, og lögreglu ofbeldi og fleira slíkt, sko. Í sambandi við þetta, sko, svo er eitt sem að mér er líka oft hugleikið og tengist þessu
sko heimurinn, það er svo mikil upplýsinga óreiða í heiminum og með þessari miklu fjölmiðla hérna umferð sem er orðin alveg rosaleg og er eiginlega gegn, yfirtaka líf okkar bara hverja einustu stund að þá fer að verða svo verulega sko mikilvægt að geta greint rétt frá röngu og geta greint staðreindir frá bulli og það nú kannski eitt af myndi ég segja sko mikilvægustu hlutverkum þá háskóla samfélagsins það er að tryggja akademist frelsi og tryggja umgjörð utanum umræðu og hugsun þannig að eins og talað sko paradigmið í vísindunum að rannsókna niðurstaða A geti öruglega leitt til rannsókna tilgátu B sem leiðir svo til rannsókna niðurstöðu B sem er þá örugur grunnur að rannsókna tilgátu C að þetta sé að þekking og upplýsingar séu eins og bara gegn heilir múrsteinar sem hægt er að reisa þekkingaveggin upp af. Það er bara svo opaslega erfitt að finna þessa gegn heilu múrsteina í félagsvísindum. Það getur verið erfitt, vegna þess að mál eru sjaldnast eins og lítið fyrir að vera. Nei, mitt. En þá skiptir nefnilega máli eftir hvaða aðferðum þú nálgast viðfangsefnið. Þú veist, það er ekki mitt að segja hérna háskólastúdentinum hvað hann eigi að hugsa. Ég get hjálpað honum að hugsa eftir tilteknum brautum, svo hann geti sjálfur komist að niðurstöðu. En sko, hlutverk háskólana er náttúrulega alveg gríðalegt í þessu sífellt flóknara samfélagi sem við lifum. Saman með svo hlutverki fjölmiðlana ef þetta, hægt er að rækja það en inn í þetta fléttast sko vandamáli sem að sko byrtist einmitt þarna í Bandaríkjunum að sko háskólarnir eiga bara orðið mjög erfitt með að tækla frjálsa orðræðu, frjálsa umræðu og það er bara í sífellt hérna meira mæli gripi til einhvers konar ritskoðunar og útilokunar á ákveðnum skoðunum. En er það ekki út af markaðsvæðingu háskóla? Nei, það er ekki endilega. Nei, eitt af því sem er umræða. En það er líka þetta kemur inn á sko hlutverk samfélagsmiðlana að við höfum til dæmis orðið verðum við það bara hjá okkur að það eru teknar myndir af einhverju sem er verið að gera í fyrirlestri, það er kannski tekin út ein glæra eða það er eitthvað sem er tekið úr samhengi og síðan er það sett út í samfélagið sko á hérna og svona sett fram sem dæmi það hvað sé verið að segja í háskóla eða, og þetta sé svona eða hinsegin og ég hef tilfinninguna að sko að við þetta umhverfi þar að segja við þurfum að vera svona svolítið að passa upp á að það sé ekki fara ekki að halli ekki á neinn í fyrirlestri eða eitthvað slíkt að það taki svona svolítið líka sko tennurnar úr eða og svona bitið úr gagnrýni umræðu innan sko jafnvel háskólans því að þetta og þetta er það sama sem gerist þarna í Bandaríkjunum er að þar er verið að ræða inntak eitthvað sem er verið að gera á campus fyrir framan þingnefndir þar sem fólk er bara að skora stig í einhverjum pólitískum leik og þetta ameríska hérna stjórnmálakerfi náttúrulega komið svo algjörlega út í sko hött að hérna það er raun og verið ekki þetta eiga við að við getum ekki einu sinni rætt það sko það er svo fara át að þar er raun og verið sko standalt í einu rektor á skólana frammi fyrir þingnefnd og þurfa að útskýra fyrir þeim sko að sko antisemitismi sé vissulega ekki liðin á campus en þau ætla ekki að taka á með sko með því að reka fólk úr skólanum sem að ræður Ísrael og eitthvað nátt skiljiði og þetta er allt sem þau segja tekið úr samhengi sett í stjórnmálasamhengi sett í samhengi polariseringarinnar og hérna, ég held að þetta sé eitt af því sem er svona, hérna, sko, já, er að svona kannski að skemma fyrir opinni gagnrýnni umræðu innan, jafnvel innan háskólas, að svið, svona polariserara stjórnmála hefur svona tekið yfir, sko, hluta af skólanum, af okkar, ef við kallaði okkar heimi. En þetta er náttúrulega kannski dálítið sérstætt mál, þetta er auðvitað gamalt mál, þessi átök, á milli Ísrael og Palestínu en þessi síðustu 6 mánuðir eða svo er náttúrulega búið að vera óbærilegt fyrir allt venjulegt fólk að horfa á það sem er að gerast útrýmingabúðir í beinni útsendingu
og ég held að sko, mér varst þannig að áhugaður síðustu frétti sem ég sá þarna campus var að það voru einhverju sem styðja Ísrael sem að fóru gaggjart til að halda vöku fyrir þeim sem að voru þarna sofandi í tjöldum sem að styðja Palestínu. Og síðan verður einhver svefstykkur pirraður og fer og lemur einhvern með priki. Þá eru hinir tilbúinu með flugvelda. Og þá hugsa ég, þarna erum við komin langt út fyrir eitthvað sem við verið að kenna í háskólum. Þarna er bara verið að einhvern veginn að búa til svona mini útgáfa af því sem er að gerast þar sem ástandið er. Af því að tilfinningarnar eru að bera fólki algjörlega ofurliði. Og ég meina að þetta er alltaf svona mál sem hefur alveg klofið alla bara flokka í Bretlandi og annars staðar í mörg, mörg ára og áratíu. En við erum komin á einhvern annan stað og ég var svona veltaði fyrir mér. Erum við komin í stúdendabyltinguna bara frá Vietnamstríðinu eða þú veist, erum við komin á einhverja aðra tíma þar sem að, af því að svo er þessi leið til mótmæla að dreifast út heiminn. Hún er ekki bundin við Bandaríkin. Við erum farin að sjá tjaldbúðir fyrir utan Háskóla Íslands og víðar í veröldinni. Og það, mér finnst það áhugavert að því þarna er líka fólk bara með tilfinningar að segja við getum þetta ekki meir. Við ætlum bara að stoppa þetta. Við vorum með tjaldbúðir á Austurvelli. Og það voru tjaldbúðir á Austurvelli sem voru náttúrulega, það var Palestínu fólki sjálft sem var að bíða eftir sameiningu við fjölskyldunar sína og maður hjartað sló með þeim, þú veist. Þó... Þetta er hinn alþjóðlega stúdentarhreyfing sem er byrjuð að hérna, breiða út, sko, það er alveg satt, það er svolítið 68 tilfinning sem að fær og hérna, sem er uppörvandi á margan hátt. Já, hressandi. Að þessi kynsla, hún er, nú er hún bara alveg búin að fá nóg, alveg eins og 68 kynsla, hún var búin að fá nóg af Vietnamstríðinu, kjarnorkuvígbúnaðinum og öllu sem að þá herja það á, sko. Að kerfi nokka get ekki verið að bjóða okkur upp á það, að vera svona lengi að komast að þetta er ekki hægt. Og það er búið að horfa á það núna í hálft ár þetta þjóðarmorð á Gaza. Og hvað ætla menn að horfa lengi? Hvað ætla menn að horfa lengi á þetta? Þetta er náttúrulega alveg með ólíkindum að heimur sé ófær að hérna grípinn í þetta. En þannig er það, virðist vera. Já, alþjóðlegt stjórnkerfi er náttúrulega bara ekki til, sko. Það er einhver getuleysi þarna, sko. Já, já. Ég meina, Bandaríki ráða náttúrulega bara því sem þau vilja ráða. Já, já, stórveldin ráða bara því sem þau ráða og þeirra hagsmunir ganga fyrir. Þannig að það er bara þannig. Þetta sem sagt erum við ofta spjalla og ræða og þetta dæmi kaffistofu spjalla. Hennar góðu þekkingar. Vandinn er náttúrulega sá að almenningur hefur aðgang að alls konar upplýsingum og það er ekki flokkar á því, það er hérna, endalaust til að þvælu. Gervigreindin er búin til af aldrei þvælunni sem hefur oltið upp úr manninum. Þannig að því leiti það er ekki svona, það er engin leiðbeining hvar maður á að finna hérna góðu þekkingu. Og svo er það líka þannig að það getur verið að hlaðist upp góð þekkingin í á ykkur, en við stóna ekki koma mikið út í samfélagið. Ég get ekki dæmi til dæmis umræðum innflytendur og hælisleitendur í Íslandi. Mér finnst ekki vera mikil þáttaka hérna úr háskólasamfélaginu að raunlega greina hérna þessa hópa og áhrif þeirra út í samfélaginu sem er kemur út. Mér finnst umræðan í almenn umræðum, þá er ég bara að tala svona kastljós og hvað það heitir allt saman. Ég er bara meir og minna að það getur bara einhver stjórnmálamann að koma inn og haldið ykkur vitlega fram. Þar með bara umræðan bara fer bara... Þetta er að mörgu leiti mjög réttmætt hérna ábending hjá þér, en... Mér langar bara því að nefni sko umræðum innflytjendur, þá langar mér bara að hérna bjóða þær að koma bara endilega á ráðstefnuna Íslenska þjóðfélagi sem að háskólinn og Bifröst gengst fyrir núna 24. og 5. maí. Ég var að byggja með öfuga, sko, háskólinn kemur út í samfélagi og taki þátt í. Já, nei, sko, en fyrst verður það náttúrulega, ykkur stað verður að byrja umræðana. Það getur ekki alltaf verið ykkur safe space hérna ykkar hérna ráðstefnu. Þeir eru að fara út það sem maður getur skipt á. Akkurat, þess vegna væri bara svo gott að fá fjölmiðlamann, þú veist, inn í umræð, bara til að koma og hlusta og miðla því sem þarna fer fram. Þannig eru minnstakosti þrír ef ekki fjóri fyrirlestrar sem að munu fjalla einmitt. Inngildingu, útskúfun, innflytjendur, yfirskriftin er ógnir og öryggi, það er nú engin tilviljun á þeim tímum sem við lifum. Sem hefur stundar rannsóknir á einmitt innflytjendur. Ég held líka sko þessi sko þetta sem þú vorst að segja Gunnar sko
í raun og veru sko, þú ert bara lítið spegil sko. Það að segja, þetta eru fjölmiðlarnir sem þú ert að lýsa sko. Þú ert ekki að lýsa háskóla, þú ert að segja kastljósið mm-hmm. svona og þetta stjórnmálafólki er að koma hérna og segja þetta sem þú ert að segja við, mm-hmm. okkar hlutverkar, við búum nú svo, sko, að því þarna á Bifröðust að vera með fullorði fólk í námi hjá okkur meðalaldur í skólan er 38 ár og hérna og það yfirleitt fólk í vinnu og bara í samfélaginu og þeirra sem sagt sko bara líf að hluta til hjá okkur en að stærstum hluta annar staðar og það eru okkar tengsl skólans við samfélag ég segi bjóttu þessum nemendum að koma og þetta er eins og ég segi þetta er ekki krakkar þetta er fullorði fólk talaði við þau og hérna og fáiði að heyra þessar hérna gagnrínu umræðu ég held að það vantar ekki við þetta rauðaborð ég meira sem býð ykkur ykkur sko. En það er sko það er eitthvað sko mjög svona mikill auðvitað og þekkjum þetta öll að hérna það er svona tilneying til þess á fjölmiðlum að bjóða fólki með svona sterkustu skoðanirnar sem er einhvern veginn svo vist í sinni sök ég mjög erfitt með að ræða sko afurðir háskóla sem einhvers konar múrsteina af þekkingu. Það er ekki það sem við erum að framleiða. Heldur erum við að sko, erum fyrst og fremst samfélag spurningar gagnrýna hugsun og það að velta upp ólíkum hliðum umræðinan en ekki gefa fólki staðreyndir hérna, svona er þetta eða þetta er hérna reistu þennan múr. En sko það er samt alveg ég ætla að missýra þessi alveg, að segja þetta falleg skáldleg líking yfir uppbyggingu þekkingar ég skildi þið sko en ég sko mér fannst þetta sko Gunnar staðreyndaveggurinn er ekki til þetta og setja þetta sko að það væri einhver staður þar sem að maður geti komið og náð í þekkinguna nei, mér myndi halda það að fræða fólk og háskólarnir hefðu svona skildu gagnvart samfélagsumbræðinni eins og þetta sem við málum þar sem að veður alls konar vitleysa að þau bara leggi sig fram við að koma fram einhveru svona raunverulegum athugum á málinu já. Þannig að umræðan sé hafi möguleika á að hafa einhver svona kjöl og minnst skorta á það sko, já, það er nú fundarveð í gangi núna á vegum Háskóla Íslands ég, það er alltaf ekki háskóla en við höfum marg þetta skildu í þessum efnum og háskóla á þetta að einhverju leti eins og listina líka að bara endurspegla samfélagið og við þurfum að hafa áhuga á allir því sem er í gangi og hvernig samfélagið breytist Þannig að til dæmis þurfum við að leggja okkur eftir því að tala við fólk, tala við innflytjendur, tala við þetta fjölbreytta samfélag sem er þetta. Mm. Það fer ekki endilega alltaf fram í gegnum fjölmiðla. Við erum líka að taka á móti fólki sem kemur með hugmyndu til okkar og þróa með þeim leiðir. Við erum til dæmis núna í þróunarverkefni með Listaháskóla Íslands, bara sem eitt dæmi, að setja upp svona frumkvöla áfanga. Á ensku sem gert í samtali við flóttamenn sem að komu að máli við okkur af því að við vildum svara því kalli að koma á móts við hugmyndir sem þeir voru með og þau og þannig að það er sko marg þetta eitt að vera í fjölmiðlum og segja frá því sem við erum að gera annað að vera í samtalinu og svo dreifing upplýsingana orðin svo miklu fjölþættari heldur en bara í gegnum hefð bunna miðlun eins og þú veist svo vel og þér hefur gengið svo vel hérna með samstöðun að kalla svona fram ólíka þætti þannig að allskins fólki farið að fylgjast með samstöðinu út af því að það eru dýpri samræður hérna. Þú tökur samtalið eins og hægri menn er alltaf að byggja þeir gera það aldrei. Nei, en sko bara að tala við sjálfan sig. En ég ætla bara að undirstrika miðlun þekkingar og upplýsinga er orðin svo margþætt. Það getur hver sem er verið með sitt hlaðvarp. Það eru háskólastúdentar að búa til fjölmiðla umfjöllun. Það er verið að dreifa henni á samfélagsmiðlum. Maggi gerði hérna tilraun með að vera með hlaðvarp líka. Og það, við erum að prófa okkur áfram í allskonar og prófa okkur áfram með að koma hingað í svona kaffistofu spjall líka. En ég held að sko, við bara bendi á að einn af okkar félögum Eiríkur Bergmann, hann er alveg stanslust að ræða ýmsa svona hluti í fjölmiðlum í svona megin ströms fjölmiðlum sko. Að því sko það er í raun og veru heldur ekkert tilgunarsmári sem heitir verndað umhverfi háskólana. Því sem inn í okkar verndaða umhverfi að ræða einhverja hluti, það er ekki þannig. Því eins og Njörður benti á þá eru við náttúrulega með samfélag nemenda sem að síðan eru út í samfélaginu og eru þeirra tilverað stærstuleiti fyrir utan okkar svið. En
fjölmiðlarnir hafa hins vegar líka hlutverki gegna sko þannig að þarf að vera ákveðin samvirkni þegar boðið til ráðstefni til dæmis og fjölmiðlum boðið að koma þá væri svo óskaplega vel þegið að þeir kannski bara mættu og sýndu því áhuga sko umræðunni því að og sko því þar verið þá að kynna rannsóknir og agaða efnisöflun og reyna að draga skynsamlegar ályktanir sem ekki upprópunastíl, ekki fyrirsagnastíl og væri svo gott ef það væri hægt að taka miðla því með öðrum hætti einhvern veginn inn í gegnum fjölmiðlana út í samfélagi. Mér langar til að spyrja bara í framhaldi af þessu sko að þetta nú svona kaffistofuspjall. Sko ég veit að hérna Gunnar Smári er auðvitað búinn að vera viðloðandi fjölmiðla alla tíð. En þú hefur kannski svona mesta reynsla af okkur af því að vera svona inn í stofnana fjölmiðlunum eins og Ríkisútvarpinu. Já. Hvernig var svona málaleitunum háskólafólks tekið á þeim stað? Svona sko var allur gangur á því, menn háskóla sumir háskólamenn eru náttúrulega bara mjög virkir í því að koma sér á framfæri við fjölmiðla og komast í viðtöl og það gott og vel. En sko það sem við glímdum við á fréttastofu sjónvarpsins þar sem ég var nú aðallega að vinna, það var tímaskortur. Einmitt. Þannig að við fengum bara ekkert ráðrúm til að fjalla fréttir. Þetta var svona yfirborðsleg umfjöllun á tveimur mínútum, oft stórum ár. Núna hefur fjölmiðlunni breyst. Það eru komni stóri fréttaskýringaþættir eins og Kastljósið og Kveikurinn og þættirnir á stöðu tvö, margir hérna fréttaskýringaþættir á stöðu tvö og Bylgjunni og víðar. Þannig að sko nú þetta er að breytast. En þá fer ég líka stund að hugsa sko að hvað miklu leiti sko háskólaumræðan að endurspeglast í þessum ágætu þáttum sem eru orðnir nokkuð margir. Og hvers vegna hún ekki meira áberandi eða bragurinn á umræðinu? Hvers vegna hann ekki líkari því sem að sko manni fyndist kannski að væri eðlilegt með? Þetta er bara, en ég menn þetta bara verkefni. Það er ekki dæmi, er bara hérna, hvernig stendur á því að íslenskri pólitík að þá er talað út frá Íslandssögu sjálfstæðisbaráttunar ennþá, þó svo að við sögum kannski með 100 ára sagfræðirannsóknum sem að raunulega hafa fellt þá hugmynd. Það er alveg magna. Já, hvernig getur heimskan alltaf sigrað vitið? ég er ekki viss að heimskan sigri alltaf vitið. Nei, en jú, þrjú, ég menna, hún er seig og það tekur tíma að breyta við horfum og almenningsáliti og viðtekinni þekkingu. Svo náttúrulega hendar fólki að vinna með ákveðna mítur þeirra í ákveðnum pólitískum tilgangi. Og það er náttúrulega alltaf verið að tala út frá ykkur í valda pólitík. Ef við notum bara kenningar háskólafólk, sko, þá má horfa á þetta út frá til dæmis poststruktúrlískum kenningum sem að svona reyna að lagstilla sko, umræður. Og hlutir eins og þú ert að nefna, sko, hvernig við skynjum okkur sjálf og Íslandssöguna, að þetta er mjög djúft lag. Það er mjög djúft á þessu lagi hjá okkur og svoleiðis lög að þau breytast yfirleitt ekki nema við einhver stór áföll. Eins og hugsanlega sko, gerðist í Þýskalandi við endalok seinni heimstyrjaldarinnar. Þegar Hvorgu fannst að hruni getur orðið? Hrunið auðvitað á einhvern hátt hérna, var svona til þess að opna augu margra en auðlauslega ekki allra og náði sko forbyltingaröflin náði aftur tökum á umræðunni og náði aftur tökum á pólitíkinni. Þannig að hérna að það tækifæri randaldi út í sandin. Að því að skilgreiningavaldið er svo mikilvægt sko og þeir náðu skilgreiningavaldinu með ritstjóra Morgunblaðsins og sína menn á réttum póstum. Og nú þarf að tala um að, hrunöflin, skulum við segja, innan gæsa lappa. Ég meina nú þarf að tala um hins svo kallaða hrun. Og sagan sem að margir upplöðu við hruni var það að hérna, við höfum voru sjálft á þjóð, mistum sjálfstæði, náðum því aftur og allt var gott. Svo kom hrunið, þannig að þá kemur við bara þess að þið sögu að gefa á kjaftin, þess að söguþræði. En síðan tókst þeim að náði þannig að þetta hafi verið bara smá svona hiccup, en við verum ennþá alveg í lúsandi fínum málum hérna. Er það samt svo? Það er bara vistin að strókar. En er það samt svo? Er ekki ennþá, sko ég held að breytingar gerast aldrei í svona beinni línu. Það er alltaf, þetta sveigist alltaf fram og tilbaka. Og ég held að ég held þessi umræði að sé alveg þarna ennþá og það er alveg verið að benda á það er verið að stoppa frumvörpa því að þau eru skaðlegur fyrir almanna þetta er hluta skautuninni þjóðin búi í sikkur Íslandssögunni
Það eru sumir sem að vilja búa í gömlu Íslandssögunni, en sumir fluttu þarna yfir og þetta fólk næri ekki saman. Svo er bara svo margt annað sem flækir þennan söguþrá líka og það er bara ákveðin alþjóðahyggja og mér finnst til dæmis ég mjög hugsa yfir þessum mótmælum á Tenerife bara gegn túrisma. Það er bara eitthvað sem er búið að vera partur af alþjóðavæðingu og nú er einhver vitundavakning um það að túrismi er partur af því að þrengja að mannréttundum, þrengja að því að þú eigir rétt á húsnæði á skaplu, eða þú hafir efna á því að búa þaðan sem þú ert. Þannig að ég held að það er bara allt í einhverjum vitundavakning frá einhverjum allt öðrum sjónarhóli sem að við sáum ekki fyrr sem á eftir að hafa áhrif á umræðina núna og ég meina maður geti alveg séð fyrir sér að næsta búsáhaldabilding á Íslandi verða út á túrisma, þú veist, eða þess vegna Mér er okkur að með þessa sögu, nú bara var að koma út hérna tímar, og ég var bara að hugsa að þessi þessu, nú var að koma út bara í vikunni, sérst nýjasta heftið af Ritinu, sem er tímarit hugvísindastofnunar, sem er svona hérna mjög hátt skrifað í þessu hérna, stigakerfi hjá okkur og þar er bara verið að fara í gegnum atvinnu sögu og hérna nýja rannsóknir í atvinnu sögu og sjálfur á ég eina grein hérna. En sko, hvernig, sko nú er þetta bara í opnum aðgangi, Þetta er, það geta allir farið á netið og náð sér í PDF bara hérna útbrent af þessu og lesið þessar hérna og þetta eru sko endurskoðuna og einmitt þessari atvinnu sögu það verið að fara þetta, inn í söguna með ýmsum leiðum. Hvernig getum við miðlað þessu til fólks? Hvað er það sem að hérna svona og mikið að þessu þetta sem við erum að gera er ég hugsa til dæmis þegar ég er að skrifa svona greinar að ég geti notað þetta í kennslum, við getum við notað þetta með nemendum þau geta lesið þetta og þá er þetta komið hérna og ég þarf ekki að eyða eins mörgum orðum í þetta mál í fyrirlestri, en svo er það, sko, sama tíma hugsa maður en hvað svo, er þetta átt ekki erindi í eitthvað svona víðari hóp eða stærri hérna, mikil vinna sem fór þetta hjá okkur, og hérna getum við miðlað þessi á eitthvað annan hátt, og þá dettum við stundum, sko, finnst mér í þann gýr, innan háskólan, við þurfum eitthvað neina, þetta fyrir að fara að snúast eitthvað svona sjálfspromóteringu þar sé að ég er þá að promótera mig sem eitthvað fræðimann eða skólan eða námslínuna eða eitthvað í einhvers konar svona, já, þetta er orðið einhvers svona tæki til þess að koma öðrum hlutum á framfæri þegar raun og veru okkur langa bara til þess að segja og sína þetta er það sem að við vorum að skoða, við vorum að endur skoða hérna núna sögu, ég var að skoða Guðmund Finnbogason, ég er búin að kíkja og það er svona til einfaldaðar hugmyndur um það hvernig hann hugsaði hlutina og ég var að líta það öðruvísi og lýsa því hvernig það er öðruvísi. En hérna, sko, hvað er það sem við getum gert? Hvernig getum við komið þekkingunni á framfæri við fólk? Cambridge Háskóli gerði þetta með alveg stórkostlegum hætti fyrir nokkrum árum þegar þeir komu upp bloggi og þáttum í samstarfi við BBC sem að hét og heitir The Naked Scientist. Og þetta var svona, eins og þegar að hérna Jamie Oliver var nakti kokkurinn sem kendi strákunum að kokka og fekk alltaf að hafa áhuga á þessu og þetta er kannski eins og Sævar hérna með stjörnuspekina og þetta er stjörnukikkin en þeir leggja mikið í framleiðsluna á þessu og þetta eru mjög skemmtilegir og maður getur þarna fræðst á mjög aðgengilegan hátt þetta er sem sagt framleitt á mjög aðgengilegan hátt fyrir almenning það er kannski að því ég kem svona úr annari átt inn í akademíuna mér eru ekki alltaf þótt aðgengilegt það sem er framleitt í akademíuna af svona þekkingur Það er auðvitað alveg rétt að auðvitað eiga hérna háskólarnir að hafa miðlunarhlutverk og taka það svolítið alvarlega að sko vera með framleiðslu ekki bara sko ég meina University Press, hérna, háskóla útgáfurnar allan heim, jú, ég meina en það er bara orðið svolítið battsins tíma en það eru fleiri miðlunamöguleikar orðnir til, eins og hlaðvörp og ég var til dæmis í viðtali í fyrra hjá, hérna ég hlaðvarpi sem heitir Not Only the Tudors þar sem að fjalla er bara verið að fjalla galdraofsóknirnar í heiminum alveg rosalega skemmtil hlaðvarp mikil sería á vegum Oxford háskóla mikið brent af fólki Já, það var náttúrulega mikið brenda fólkið, það var náttúrulega sögulegt og af þessu, eins og svo margt í sögunni, af þessu hérna mættum við læra og þetta eru atburði sem alltaf verið enda að taka sig með einum hættið öðrum. En sko,
Nei, ég fór bara að hugsa sko háskólarnir ætti að vera með sko stórar miðlunardeildir og vera framleiða heimildaþætti sem þeir bjóða í ljósvakamiðlum, vera framleiða bara verið í dagskrákgerð. Mm. Það ætti að vera bara einn parturinn af viðurkenndu háskólastarfi. Mm. Og þarna er nú eitthvað... Hérna. Ég ekki bara bjóða ykkur aðstöði hérna til þess að vera með, já, með podcast. En þarna er nú eitthvað samstarf líka til dæmis á milli háskólan og RÚF. Þeir eru að reyna, en kannski ekki af eins miklum kraftu og getu eins og maður sér í Bretlandi eða stærri löndum. En bara því það er svo margt spennandi sem er verið að rannsaka og það er svo margt spennandi í veröldum sem verið er að taka og krifja sko. Já, bara í sambandi við... Rífjast nú upp fyrir mér að einhvern tíma fórum við Eiríku Bergmann á fund sjónvastjóra, einnar frjálsu sjónvastjóra sem hér var á Íslandi og buðumst þess að framlega svona þætti vísindi og það sem væri verið að gera á vettvangi háskóluna. Og hann horfði svona á okkur og sagði, frábær hugmyndstakar. En þetta er sko alls ekki rétta hugmyndin fyrir okkur. Já, vanlega. En þetta eru stofnanir, einstaklingurinn líka þannig að sumuleiti hefur komið fram hér að það sé vont ástand í samfélaginu. Já. Það eru upplýsingaóreiða, það eru átök og eitthvað fleira. Og þeir eru einstaklingar og þeir eru borgarar sem þetta ekki þátt í samfélaginu. Og þannig að ég veit að margir blaðamenn hafa verið að ganga í gegnum svona endurskoðun á hlutverki blaðamannanna að þú getur verið að segja alltaf einhverja fréttir en ef það hefur engin áhrif þá verður kannski að gera eitthvað meira og ég meina þú getur ekki verið að segja fréttir af fátöku fólki og hvað þarf að fara svo heim og þú verður bara að standa þá með fólkinu og berjast fyrir því þannig það líka þannig að hver staða sko fræðafólksins að hérna að Og það ekki að vera bara virkur þáttakandi í samfélaginu, þú getur ekki að setja bara í sófanum og sagt úr það er allt í stegi á ég veita, en það er bara rostur og gotun, já það er út af þessu og þú veist þetta saman, en þú gerir ekkit í því. Samfélagsleg ábyrgð er nú eitt af grunngildum háskólans á Bifröst, ég veit ekki, ég hef ekki skoðað svo grant hérna stefnu yfirlýsingar hinna háskólana, en þetta með samfélagslega þáttöku og samfélagslega ábyrgð eru þetta lykil atriði. Það er eins með fjölmiðlana. Við sjáum líka alveg tvennskonar dæmi í íslenskri fjölmiðlun. Við sjáum kranablaðamennsku sem gengur bara út á að taka við fréttatilkynningum og endurbyrta þær og setja nafni sitt undir. Án samhengis. Án samhengis og án ástríðu og án hugmyndar eða hugsunar þetta hafa ykkur þýðingu fyrir samfélagið. Já, en svo sjáum við mjög greinandi og góða umfjöllun oft það bara veldur hver og heldur eins er þetta í háskólasamfélaginu það er alveg tvennt í þessu það eru þetta rannsakendur og fræðimenn sem eru komnir á ykkur sjálfvirkni vagn og eru ekki að hugsa um annað en bara punktastöðuna hjá sér en svo er líka eru fræðimenn sem að maður sér að ganga fram af ástríðu hafa fyrir því að koma sér í umræðuna eru reyna að skrifa til dæmis fyrir íslenskan almenning ég held að umhverfið sé ekki gott fyrir þessa tegund hún er það ég nefnilega ekki gott fólk sem að kemur kannski við námi með doktorsnám, segja, kemur með eldmóðin með sér nýjar hugmyndir ótrúlega gaman að fylgja sem þessu fólki svo sér maður bara heitir þetta 5 ár eða 10 ár þá bara lífslóginar það læri. Bara gengur á vegna það er ekki góðu umhverfi það mætir oft bara einhverjum er af stöðnuðum fræðimönnum sem vilja ekki nýja niðurstöður sko. Þetta er skemmtilegt en síðan er náttúrulega sko getum við sagt að það sé líka svona ákveði hlutverk að varpa bara upp heiminum einhvern nátt. Ég veit ekki hvort þið eru búin að sjá bíómyndina Civil War sem við erum að sýna Nei, hún er hérna hún er helviti fín sko og þar er mitt sko er sko, hún fjallar svona, já, hún fjallar eiginlega svona stríðsfrétta ljósmyndara Og hún fær á einhverjum tímapunkti spurningunum, sko, hvernig geturðu gert þetta á þess að bregðast við því sem eru að gerast í kringu þig, þú veist, reyna að hjálpa eða reyna að stoppa eða, þú veist, eða verið að bara fremja morð fyrir framanana og bara með myndavélun og tekur myndir að því og gerir ekki neitt. Og þá segir hún, já, við mitt, ég gæti bara ekki sinnt þessu ef ég væri því hlutverki, það er annara, ég kemur svo framfæri, en það er annara að hugsa um þetta. Þetta minni mig á þegar flugslysið varði. En hún deyr í myndinni. Hún deyr í myndinni. Og raunulega eiginlega fremur sjálfsmorð vegna þess að hún getur ekki verið í þessari stöð. Já. Muniði eftir flugslysinu í Potomac ánni í Washington. Já. Nei, þið voru náttúrulega Potomac? Þið eru svolítið, já, yngri en ég. Nei, þetta er ekki langt sér. En allavega, já, þá var, sem sagt, þetta varð mjög umtala. Það stóð fréttamaður í standuppi við á Árbakkanum og svo hér fyrir aftan mig er ung kona að drukna.
Það vildi hún til þessari konu vann og bjarga með þeirri hluti þarna stutt að seinna. En sko, hann hefði ekki þurft annan að taka trefilinn sinn og fleyja honum til hennar. En hann gerði ekki, hann var öðru hlutverki. Og ég man að þetta vakti alveg rosalegar, hérna, rosaleg ólgu inn í manni, bara hvað hérna. Og er maður fastur í hlutverki? Er maður alltaf fastur í hlutverki? Skilur bara hjartað og samlega eftir í fattækinu. En sko, við lifum náttúrulega á tímum sem er, það eru hraðar og örar breytingar og við erum að sjá tæknibyltingu og þurfum að átta okkur á því hvar mennskan í þessu samhengi og að tæknin skilja okkur ekki eftir. Við erum öll að endurskilgreina, held ég, hlutverk okkar. Og það er alveg sama í hvaða stöðu í samfélaginu við erum. Þú veist, hvort við erum listamenn, háskólafólk eða hvað við sýslum með. Ég held að aftur það er svo margt sem er að gerast í samtalinu sem er ekki endilega fjölmiðla matur. Við erum ekki hérna svona við erum ekki skyndibiti ef að það er einhver samlíking af því að við erum til dæmis að vinna rannsóknir sem taka kannski 5 ár og í því er verið að nota aðferðafræði, það er verið endurskilgjur en aðferðafræði oft mjög mikið, nú miklu meira svona þáttöku rannsóknir, það sem að samfélagið, við erum ekki bara að skoða samfélagið, heldur við samfélagið að taka þátt í því að eiga þessa umræði og þetta getur tekið alveg, þetta er einhverjir, þú veist 7-8 vinnupakkar tekur 4 ára rannsaka eða 3 ára rannsaka og svo er skrifað úr þessu og þannig verður þessi þekking til og það byggist eitthvað upp á þessu og síðan sko, það er eitt og það er einmiðlun og þetta tekur langan tíma til þess að maður geti öðlast eitthvað dýpri skilning á því sem maður er að fást við og svo er hitt bara þetta almenna samtal sem maður er alltaf að taka og maður er að fara veist, við erum já, í samtali við flóttamenn og innflytjendur að byggja upp þennan áfanga til dæmis sem að þeir hafa sjálfur beðið Við erum svo í samtali við nýja tónlistamiðstöðum að byggja upp námskeið í tónlistarviðskiptum og það verður líka áfangi á ensku til að hafa hann svona opnari fyrir því alþjóðlega samfélagi sem að sinni tónlistarviðskiptum á Íslandi. Þannig að það er alls konar svona samtali í gangi sem að fer svo, þar erum við til dæmis að fara að kynna það í gegnum allskyns hópa sem að eru í samtali þessi mál á ólíkum vettvangi. Þetta ætti kannski ekki endilega heima í Kastljósi, skilur, en... Þá voru kannski komið eiginlega á efni þessa þáttar, sem við ekki, við tóku eftir í yngangunum. Að það var svona hugmyndum að það væri komið þrót í hérna svokölluðu opiðberu umræðu. Hún væri bara lost in space, einhverstaðar. Og við þyrftum að fara og finna þræði, kannski meðalans í þessu samtali og kjóleira, til þess að ná að búa bara að breyka hérna opiðberu umræðu. Þannig hún væri með einhverjum hætti eins og fólki er bara eðlilegt að tala saman. Þannig við kannski losnum við þetta sem er alltaf stýrt af gjamminu og... Og þannig skiptir svo miklu máli að fara og vera í samtali og samstarfi og þegar við erum að þróa einhver svona, þá erum við að kalla að fólk sem að tengist því sem að við erum að hugsa eða fólk er að koma og kalla okkur að inn í umræðu sem að það er. Og okkar, eða, og þetta er náttúrulega margþætt hlutverk og nú erum við svona kannski líka að hugsa bara okkar hlutverk sem háskóla fólks og rannsakenda en ekki síður kannski sem háskóla kennara að ég sé sko sem eitthvað það mikilvægast sem að maður getur gert í lífinu er að hjálpa fólki að færa rök fyrir máli sínu og geta rætt hlutina á yfirvegaðan hátt. Ég er sjálfur í hérna að skoða menningarmál, menningarstofnanir, aðstöðu fólk sem tekur að sér störf í listamenn og hérna og fólk sem að vill koma listinni til fólksins til hérna ungra barna og það vill fá meiri fjármunni inn í þetta og það er þessar umræða sem að stöðut er í kringum þennan vettvang hérna lífsins og samfélagsins og bara það að geta átt samræður við fólk sem er starfandi í þessum geira sem er með mikla reynslu með mikla hérna, og langar að takast á við stærri verkefni bara að sko, búa til svona sko, bæði rými til þess að tala saman en ekki síður að þjálfa okkur í að nota rök og staðreindir rannsóknir
og það sem að kannski hérna svona ekki alveg bundið við svona dægur umræðuna til þess að átt okkur betur á inntakinu, á því sem að að vera. Svo eru sko fólk í svona einhverjum svona hérna punch and duty hérna þáttum þar sem þau eru að kýlast á eitthvað og það engin tími til þess að tala neitt eða ræða eða fara eða gefa sko skoðunum rými. Já, akkurat. Það eitt sem að sko líka sem ég kann vel að meta í okkar hópi þegar við tölum saman að fólk fær rými til þess að segja hlutin og jafnvel þó maður sé ósammála sko eða eitthvað, þetta ekki alveg rétt eða eins og ég hugsaði það bara svona já, einmitt og svo fær einhver annar að ræða og þá kannski nær maður að melta svona hvað var sagt í hérna og mér finnst það að ég kann virkilega vel að meta það, annað sem ég kann virkilega vel að meta það í raun og verið þessi arfleið skólan sjálfs Bifrastar, hann stofnaður sem progressíft afl í samfélaginu, hann stofnaður af Jónasi, þetta samvinnu skóli, hérna, þetta gegn hérna, kaupmannaveldinu í Reykjavík og hann er mjög svona róttækur og hérna mótiveraður að svona að ná til alþýðunar og til fólksins og til samfélagsþáttöku. Já, og til samfélagsþáttöku og efla fólk til þess að breyta sveitunum, breyta atvinnulífinu, taka völdin af hérna þeim sem áttu innflutningsleyfin. og þessi arfleið hefur fylgt þessum skóla, þar að segja, það er alltaf verið pláss fyrir svona progressívar hugmyndir eða svona framsækni á íslensku. Framsækni og svona gagnrýna hugsun, en auðvitað Jónas var auðvitað bara líka hafði ákveðna skoðanir, hérna ég gleymi því aldrei. Já, þetta kannski ekki verið að segja þetta, en það sko þegar afi fór þarna í kringu 40 í samvinnumskólan, sko, þá var hann kallaður upp á kontor á hérna Sölvhólsgötunni bara hérna, bara já, á öðrum degi og hérna, og það sem að Jónas bara tók á honum og skrifstu honum og sagði, við viljum engan kommunískan propaganda hér, Helgi minn, skiljum hvort annan þá var það bara útrætt sko, mér langar til að fara aftur aðeins í hérna, já, þetta mjög gott, gaman að hérna, spá í hlutverki þessa skóla en sko, í þrót umræðunar eins og segir, sko 20. öldin var náttúrulega svona öld hýrarkíunar mörguleiti, sko, og það endurspeglaðist auðvitað í fjölmiðlum og eins og Ólína lísti hérna aðan, hún var auðvitað að vinna á ríkisfjölmiðli svona í lok þeirrar aldar og sín í lok þeirrar hugsunar og hérna við kannski byrjum hérna okkar fjölmiðlun á flokksblöðunum og svo framvegis. Það sem að það voru einhverju sem að sko þú veist skömmtuð okkur daldið umræðuna. 21. aldin er allt öðruvísi sko. Alltaf þessi hýrarkía er bara horfin og sko það er sko vissulega sko umræðan er sko vissulega þrotin mjög víða en sko hún er líka mjög víða mjög blómleg og fín en sko af því að það er svo opboslega mikið af henni magnið er svo gríðarlegt og sko það er ómögulegt að vita hvar maður á að byrja að það er sem er svo óriðukent og kaotíst og erfitt fyrir okkur og það, við getum ekkit rætt málin til lykta og það kom engar lausnir fram vegna þess að umræðan fer fram á svo mörgum mismunandi sviðum við heyrum ekki díkort öðru við höfum engar sameiginlegan vettvang sem við teljum vera vettvang fyrir að draga samfélagsumræðan í gegn og þar alveg erum við bara ófærum það að ætla stefna með þetta samfélagi í sömu átt að klára umræðana við klárum allir bara hérna í frá munu hérna, þú farði kepla ykkur og ég vil farði á hellu og þú norður og þannig verður það bara svo og við rífumst í rútunni svo mætast hagsmunirnir á ákveðnum tíma þegar er svo allt í einu bara hættum við að tala og förum bara í hérna eitthvað náslátt eða eitthvað takt og þá tökum við völdin sko. Þetta er auðvitað dálítið hættulegt sko umhverfi og ég meina akademíkar að hafa skrifað þið vitið rannsóknir það hvernig flókin samfélög hrynja skilur mig, ef að þau eru orðin og flókin og kannski segjum orðin og flókin til þess að geta tala saman, já, já, já. Hvað er þá eftir, skilur mig það er líka svona, ef það verður svona rúof þú veist, einhvern veginn, fólki finnst ekki tilheyra en ég held að það sem skiptir máli í þessu líka er að við horfum ekki bara á þetta frá Reykjavík eða frá borgunum, þú veist að við það eru héraðsblöðin
gegna ennþá mikilvægu hlutverki í þú veist, og svona svæðin þar sem fólk á sameiginlegt á svæðanum og ég kannski bara daldi upptökin að þess að því ég að skoða Vesturland sem svæði í því samingi, þú veist, hvaða áhrif menningu skapandi greinar hafa á nýsköpun og það alveg áhugavert að sjá hvernig maður nær til fólks, maður alltaf að hugsa ok, hvernig, það sendt út eftir einhverjum listum, þú veist, það til einhverjir póstlistar þá sem að starfa í þessu en það ekki nóg, því að það maður eins og vanur að fá svona einhver fjöldabréf að maður opnar þau ekki og þá eru til einhverja svona grúpur og svo til skessuhotn og þú veist, maður þarf að fara á svo marga staði til að, og áreita svo oft til að ná athyglinni sko. En ég er daldið upptekin af hérna manni sem er frumkvöðl í Bretlandi, heitir Asit og skrifaði bók sem heitir Exponential og er að tala mikilvægi þess að tæknin skilja okkur ekki eftir að við leifum henni það ekki sko. Og hann með svona þrjú hérna prinsip í niðurstöðunum sínum og er með ótrúlega skemmtileg hlaðvarp líka sem að ég farin að fylgjast með og það einmitt að við þurfum að finna þetta sameiginlega það commonality er bara það sem að skiptir okkur öllu máli og það segla og það sveigjanleiki og það bara við það breytist allt og það breytist allt svo hratt og við þurfum að venjast þessum hröðu breytingum en á sama tíma að finna þetta sem að sameinar okkur eða sem við eigum sameinu. Það er rosalega brest. Þetta er mjög brest. Sigla og sveigjanleiki. Sigla og sveigjanleiki. Þú heyrir bara að já, já, þú heyrir hvaðan ég að koma, sko. Sigla er svolítið í tísku. Það er mikið rætt hérna að koma sálfræðingar og alls konar fólk sem er að tala um að ungu kynslóðinni vanti helst seglu. Nú er það þjálfa seglu. Já, við höfum að þjálfa börnin í að vera svöng og kalt og leiðast. Já, fara með þau svona útivistar, fara með hotstrandir í vondu veðri, já, í tjaldi. Tína þeim helst, tína þeim helst. Já. Ég sér bara að taka símann og það byrjar þetta. Já, já, já. Það byrjar þeim að leiðast. Já. Nei, en ég meina það er samt sko, ég held að það sem að á við alla að þeir vilja tilheyra og þegar að við erum með svona ólíkar leiðir til að tilheyra og getur tilheyrt á netheimum. Það er sko, landafræðið er farin að fást við plássið í netheimum. Það er ekki bara staður. Það er sko staðurinn getur verið í þessum sýndarveruleika. Þannig að það er vissulega kannski flóknara heldur en þegar við vorum alast upp. En þegar ég tala við 12 ára barni mitt sem er strákur, þá virkar þetta stundur samt svo einfalt. Hann bara sýnir mér, hann setur sýndarveruleikan og sýnir mér á skjánum, símaskjánum sínum hvað hann er að gera. Og þá er hann að bara svara spurningum sem að ég er að varpa til hans. Og mér finnst það áhugavert að við erum á svo mörgum plattformum sem er þetta sem að skapar það að við, eða þú veist, okkur finnst við svo sundruð, að því allir eru bara einhver staðar hérna, við erum á samstöðun og einhver annar er einhver staðar annar staðar og við verðum, að því að einu sinni var þetta bara flokksblöðin og þú veist, það voru frétti klukkan 7 og allt þetta. Það er hjælt saman samfélaginu sem heitir Ísland. Já, hann er okkur límið því. Hvernig ætlum við að halda þessu samfélagi saman? Já, akkurat, nú þurfum við að finna leiðir til þess. Ef við ekki bara að fara í stríð og að tóka nær stýrinu og særu rútu og getur kert hana náttúrulega sem við, er það ekki bara í gangi núna? Það er náttúrulega eitthvað sem að er ákveðin hætt á að gerist, sko. Já, já. Að bara sterki maðurinn tæki völdin, sá sem á vopnin og skriðdrekana, síðan sá sem við erum náttúrulega að lifa þá líka tíma. Líka er það ekki, Magnús, að þegar það er svona átök í samfélagi, að þá er eins og samfélagi fer að leita, býtu, er ekki eitthvað bara sterkur gaur sem að getur, þannig að koma inn í völdum, að það var alltaf, fólk vildi ekki keisaran, það vildi ekki, vissi ekki hvert að þetta fara, Meni. Svo endan þá bara gest fólk upp og segir ekki bara best að elda þennan sko. Já, en, að segja það saman en núna er það ekki bóði sko. Sterki maðurinn í bóði allstaðar já, hann er til staðar allstaðar en hann er hvítur og gamall og í útrýmingarhættu ég er ekki alveg sammála, vegna þess nú vorum við bara að horfa á það í síðustu viku þrjá unga menn bara mjög unga menn, sitja og ræða hlutverk konunarinn á heimilinu og hver væri góðgetturinn eins og það var orðað við erum að tala breyti bói tjók og snáumræðu en sko bara að því að þessar hugmyndir sko, maðurinn er náttúrulega alltaf sjálfum sér líkur og þó hann þróist áfram þá þarf hann alltaf á því að halda að minna sig á við þurfum alltaf að sko
hvað maður að segja, við þurfum alltaf að herða okkar eigin skrúfur á leiðinni sem mannkinn og þess vegna sko er alltaf, það er alltaf, ekkert er sjálfsagt, mannréttindi er ekki sjálfsögð, skilningur, réttur skilningur á heiminum er ekki til og hann er aldrei sjálfsagður, þannig að sko það leitar alltaf, það verður alltaf eitthvert afturhvarf og við sem þýðir að verðirnir megi aldrei sofna og við erum öll verðir. Við megum bara ekki láta á hvernig hluti viðgangast í þeirri viðleitna komast eitthvað áleiði. Men, sko. ég held samt að þetta, sé, sko, þetta er mjög vestræn, sko, vestræn sín á heiminn sko. Og það var ákveðin tímapunktur, eftir seinni heimstyrjöldina það sem að bara þessi sín á heiminn réði, skilur, hún er kölluð liberalismin og undir hennar áhrifum voru hérna, saminuð þjóðarnastofnaðar og heimsveldin voru mulin niður og þjóðir urðu sjálfstæðar og mannréttindi og lýðræði voru hérna, kall tímans og hérna, orð dagsins. En síðan hefur þetta bara breyst og núna erum við bara, þið vitið, hvað erum við orðin? Vesturlönd, ætli við séum 20% af mannkyninu. Já, og lýðræði er ekki sjálfsagt. Og sko, lýðræði er ekki sjálfsagt, mannréttindi er ekki sjálfsögð, kvenréttindi er ekki sjálfsögð, réttindi samkynir er ekki sjálfsögð, málfrelsi er ekki sjálfsagt. Skiljum mig, þetta er eitthvað sem við teljum að sé sjálfsagt og við sé svona liður í þróun mannkynsins. En þetta er að grotna niður hjá okkur. En sko, 80% mannkyns eru kannski bara alveg ósamála því. Líðræði að Vesturlöndum eru innjastust. Sem að virðum þessi gildi og höfum þau í hávegum, við, það er farið að molna undan þeim í höndunum á okkur. Já, já. Og það er umhugsunarefni. Mm-hmm. Af hverju er það að gerast? Mm-hmm. Það er að því við tölum ekki saman. Já, og sem að líka spyrja, hefur hérna, sko, háskólasamfélagi brugðist? Hefur hérna, hvað hefur brugðist? Það hefur eitthvað brugðist. Það er eitthvað að. Eða kannski er þetta gangverk lífsins líka og það er kannski áhugavert að því þú nefnir er bara leiðina, þú veist, ræsa stríðsmaskinnar, það er náttúrulega sá tími sem við lifum á, er þannig og hann er tengdur ákveðnu efnahagskerfi og ákveðnu hugmyndakerfi og átökun sem hafa verið lengi og svo færast þau svona, þú veist, við lifum mjög friðsamlega tíma svona miða við og svo lifum við núna ófriða tíma en ég held að það sé frjóri vettvangur til að koma á framfæri andstöðu við þetta heldur en kannski oft áður. Af því það eru leiðir. Það eru leiðir sem að almenningur er færum að nýta sér. Eins og við sjáum núna bara... Núna í viðbrúðum við kassa sem já, að gefur okkur vonum að það gæti orðið til hérna ný 68 kyrstuð. Til dæmi, svo líka í Black Lives Matter byltingunni og þannig að styttu byltingunni og svona, það er, þú veist, það er bara ekkit verið að hlusta á stjórnmálaleiðtoga, það er bara fólk sem tekur völdin í sínar hendur, kemur efni á framfæri í gegnum sína fjölmiðlun sem hefur ekkit með ríkisfjölmiðla að gera fyrir en að ríkisfjölmiðlunni fatta að þetta er orðið meginströmmur, skilur. Þetta er einhverju leiti líka sko kynslóða og við erum kannski kynslóð sem að fór í gegnum svona, já, fórum í gegnum fjármálakrísuna og þetta og síðan vombriðin í raun og veru eftir það að það hafi ekki við gerst ákveðni hlutir að stjórnmálin hafi ekki þróast með þeim hætti sem að var augljóst og þau þurfti að gera eftir þann tíma en þegar að, og það er auðvitað fyllast sko, hérna, svartsýni þegar við lítum á hvort annað og hlustum á okkur í fjölmiðlum eða á hérna í samfélagsmiðlum en þegar við heyrum í börnunum okkar og hérna og barnabörnum hérna að þá auðvitað eru þau bara allt annað fólk og það er bara ekki annað hægt en að sko þegar maður hlustar á hérna þessa ungu krakka bara sko fá einhvern veginn nýja bara bjarsýni því að sko það verðist vera einhvern veginn bara miklu betri sýn á lífið og bara hvernig samfélagið eigi að vera og engar spurningar um jafnrétti eða spurningar um hérna sko kyn, það tala prýtibói, ja. Nei, nú ertu að tala einhverju sem eru 12 ára, þú ertu ekki að tala það sem eru 25-30 það sem var talað sem unga menn hérna í þessu samhengi það var, ég tók eftir því, þetta er þrítugir menn, þetta er ekki ungt
fólk, já, sko, þetta já. Er bara fólk með hús og fjölskyldi. Já, já, en þetta er svona, þeir eru svona í yngri kantinu. Nei, ég er að tala börnin sem er í grunnskólanum og þessa kynslóð sem er að koma upp núna. Það bara, þetta er ekki bara sýn á kynþætt. Það bara, það ekki, já. Sko, það sem ekki, það ekki, al- gera það. Já, sem eru á þeim aldra að þau eru ekki byrjuð að hrörna, sko, er ekki eftir tvítugt. Það er líka vissan hátt hættulegt, því að, sko, að því að rasismi er svo, sko, hann er svo innbyggður, sko. Og ef þú ert ekki meðvitaður um hann og kynþættina, þá fellur í grifjuna, skilja. Já, nei, það eru, að því hefur líka spurt þetta fólk. Þannig að sko, litblinda er ekki leiðin. Nei, þetta, hvort að hérna, þeir þekki ekki rasisma og annan, það eru mjög meðvitaður rasisma, homofóbíu, hérna misrétti í hérna kynjana, allt þetta eru hlut og ég hefði þetta sé bara hvað við komið með þessum hérna umdeildu samfélags hérna námskeiðum sem eru í grunnskólum, það eða ekki ekki á stundartöfluna það var alltaf hérna einhverjar samfélags eitthvað hérna greinar og hérna, kannski náðu þessu bara ræða þar kannski náðu þessu bara á TikTok kannski bara vitið þar en heimskan á Facebook en þau eru að taka upp á TikTok alveg klárlega. Herðu, má ég ekki reyna tilraun inn í þessari tilraun hérna? Jó. Það er eitt sem er svona vafist fyrir mér hérna undanfarna daga. Og að því að þið eru hérna komið úr svona ýmsum áttum hérna, fræðimennskunar og listum. Hérna, hvert er inntak forsetakosninganna sem er að fara fram hérna á Íslandi? Hvað snýst þessi saga? Hvað er þetta eiginlega? Ertu þó að meina ég stundum missi ég bara frá mér ég horfi á fólk koma fram og miðst allir að leika eitthvað og ég skil ekki okkur að leika þetta hlutverk og svo heyri ég svona fólk tala þetta og stundum bara að ég næ ekki hvað þetta er þetta er við að endur með okkur sem þjóð, hver er stað okkar hver eru verkefni okkar hvað við myndum vilja vera að tala hvað eru við að ráða bara ég byrja bara á þessu af því að þetta er núna þetta svona sem að hérna þetta er alltaf sko eins og í háskólanum þá tökum við bara hlutina fyrir og hérna og bara rólega og byrjum á þessu sem með leik er þetta performance hvað er þá að vera að leika hvert er hlutverkið og það er eins og það hafi komið sko sé einhvers konar hugmynd sem að jafnvel sko þeir sem eru á ystu svona í þessari umræðu einhvern veginn eða minnst eru fjærst kjarnanum mínu eru líka sammála að það sé bara ákveðin hlutverk þetta sé sko já, við getum bara nefnt hérna síðustu forseta, það er kannski Vigdís og kannski sérstaklega Guðni og það sé bara svona sem þetta er að vera þetta er hlutverkið og þá er þetta orðið bara keppni í því hver getur leikið þetta hlutverk best hvernig getur sko, performara þetta af heilindum allan sólarhingin heyrist mér að það sé svona mikilvægt í þessu líka og þetta er svona það er einhver ákveðin ára getur komið sko, textanum þínum og framfæri og ég held að það sé svona hver er bestur í að leika við þessi? Performansin og guðna þetta sé svona já, blanda ég er sammála þessu sko, þetta er dálítið merkilegt vegna þess að maður sér sko fólk sem að er í framboði til forseta sem að er sko leiftrandi greint sko og hefur verið í sko almennri umræðu að segja flókna hluti með sko eldmóðin í augunum og maður sér það núna að sitja í einhverju viðtali eins og að sé dálítið bara svona inn á leikskóla það er svona, já, að tala nei, við hinn, já eða nei og tala við hinn leikskólabönnin, sko, svona dumbing down af hérna af því sem það er, sko og mér sem þetta dalti skrítið, sko af hverju á forseti Íslands að vera svona það er kannski, ástæðan fyrir því er kannski svo að hérna, þetta eru auðvitað í fyrsta lagi náttúrulega mjög valdalítið embætti og í öðru lagi náttúrulega óþarft embætti er eitthvað skonar framhald af hérna konungdæminu, það var ágætt yfirferði yfir þetta í morgun í hérna morguvaktinni það sem hann Björn Þór hérna Sveinbjörnsson las bara í gegnum stjórnarskrána og las í gegnum sko það sem að hérna þingmenn höfðu sko verið að skrifa það þegar þeir voru að breyta stjórnarskránni í dönsku yfir í lýðveldi stjórnarskrána og hvernig sá fyrir sér þetta hlutverk og svona að þetta eru þetta sko við höfum aldrei hérna ég meina það voru bara áhöldu það hvort að þetta kjósa í almennri kosningu eða hvort að þingi þetta kjósa hvað þetta gera til dæmis ef að sko forseti beitti þessu neitunarvaldi sem eins og kóngurinn hafði sko hvort að þá færi það bara aftur til alþingis og það þyrfti aukin meiri hlutat og þriðju til þess að koma þessi gegn eða hvort að lagasetningun er því bara hent og það væri bara loka hérna orðið og alls konar svona hlutir en sko
ég held við þurfum bara í alvörunni að tækla það hvort við viljum, sko, hvers konar forseta embætti við viljum hafa og hvort að þessi þörf á því að hafa þetta embætti eða hvort Magnús, við eigum að láta Magnús, bara forseta alþingis sjáum Magnús, ég held að segja það gangu út frá því að þessi óþart hefur þú eitthvað tíma sótt óþart starf já, þú sagði þetta væri óþart embætti en já, það er fólk að sækja um þetta þannig það getur eiginlega ekki verið útgangspunktur að þessi óþart starf því að þú er aldrei sótt eitthvað starf sem er bara óþarfi eða þannig það er eitthvað sem sér eitthvað sér eitthvað þörfi, það er alveg rétt auðvitað hlutverk forseta forseta embættið er valdalítið með formlega séð valdalítið embætti en þetta er embætti með mikið áhrifavald og við megum ekki gleyma því heldur og ég held að það sé ástæðan fyrir hvað Íslendingum er andum þetta embætti að þetta er eini þjóðhöfðingin sem við höfum þetta er eini einstaklingurinn sem er kosin beinni kosningu forseti alþingis er aldrei kosin beinni kosningu, hann er hluta fulltrúalýðræði það er að segja, hann kemur úr eitthvað stjórnmálaflokki sem hefur eitthvað hlutfall prósentu hlutfall á baku sig en forseti Íslands er kosin beinni kosningu, það er kosið hann og það er ekkert annað að flækja það nema þá kannski 19 aðrir frambjóðendur eða hvað það er og það er búið að kjósa hann þá er þjóðin líka til í að gefa honum sko umboð því að það er allir mjög ánægð með forsetana eftir á já, þannig að það spyrki í hildinu eða bjarna vegna þess að hann er okkar talsmaður hann er okkar andlit út á við hann er í húsbónda hlutverkinu gagnvart erlendum þjóðhöfðingjum hann mætir fyrir okkar hönd allstaðar og við viljum geta vera stolt af forseta okkar og hann á einhvern hátt að endurspegla þjóðina og sjálfsmynd okkar það sem við vildum verða og það sem við viljum sjá velmentaðan einstekling velmáli farin með tengingar út í samfélagið ekki bara út í atvinnulífið hann má tengjast stjórnmálum, hann má tengjast atvinnulífinu, hann má tengjast menning og listum gjarnan, það er eitt svona sem hefur verið svolítið þema í kringum forsetana og við lítum á hann sem sagt, hann er okkar erindreki Guðni til dæmis og Vigdís ræktu þetta mjög hérna mjög vel og Ólafur Ragnar gerði það þetta líka, Ólafur var meiri svona pólitískur forseti, beitti þunga sínum og stjórnmálareynslu og gerði það líka að miklum flinkheitum og kom vel fram fyrir okkar hönd og þetta er það sem við viljum sjá í forseta þannig að þetta er bara það sem máli snýst við fáum talsmann, við erum að kjósa okkur talsmann Hann er ekki með formlegt vald fyrir utan reyndar málskotsréttin og gleymum því ekki að málskotsrétturinn getur verið afar mikilvægur og svo hefur hann vald við stjórnarmyndunar viðræður. Það hvernig hann spilar í stjórnarmyndunar viðræðum getur haft afgerandi áhrif á hvernig mál þróast og Ólafur Ragnar sýndi það ítrekkað að þetta skiptir máli. Hann hafði beinlins áhrif á gang mála í stjórnmálum með því hvernig hann beitti bæði taktík í stjórnarmynduna viðraðum og hvernig hann beitti málskotsréttinum. Þannig að þetta náttúrulega, en þannig aftur, veldur hver og heldur. Hann á að vera líka einhvers konar sameiningar. Það á að vera óumdeild. Já. Það er það sem að óskin er. Það er ekki hægt lengur með við umræðina hér. Nei, það er bara óframkvæmt. Ég held að við séum að kalla eftir þessu hlutverki til þess að spila þessa sameining og vera þetta sameiningatákn meðalans vegna þess að við erum svo margbrotina sem mörgum leik. Svo er spurning hvort að frambjóðundirnir, hvort að þeir sem eru í frambúði núna, hvort að þau líta á þetta sömu augum og hvað þau eru að reyna að uppfylla. Það er ekki alveg komið á hreint. Ég held við verða líka aðeins að spyrja okkur núna erum við á, við erum á 21. öldin en ekki þeirri 20. Ég var svona aðeins að tala munin á þessum tveimur öldum á þann. Það er svolítið mikið að minna okkur á það. Já, og málið er það að hérna, við erum bara á allt öðrum tímum núna heldur en þegar þetta forseta embætti var búið til og annarum tímum heldur en þegar konungsembætti sem að það tekur í rauninni arf var búið til og ég meina er virkilega nauðsynlegt fyrir fólki sem býr á þessari eyju hérna sem að margt hvert talar enga íslensku og hefur enga tengingu við Snorra Sturluson eða Íslendingasögurnar eða Sveitina eða Lömbin sem að þessir frambjóðundur eru að klappa, skiljið mig. Og enginn að borða lengur. Er endilega nauðsynlegt að fulltrúi þess sé einhver
hvítur miðaldra hérna Íslendingur, skiljið mig. Það skiptir máli það sem Ólína var að koma inn á og ég hef svona líkt þessi við að þetta er svona einhvers konar málfundastjóri landsins, þú veist, það er einhver mál á dagskrá, þetta er líka manneskja sem að eins og Guðni hefur oft bent á getur haft áhrif á einhverju umræðu, getur látið gott á sér leiða, getur tekið eitthvað svona mál í fangið sem að hann hefur ekki völd en hann getur, hann svona þetta setur mál á dagskrá og ég bara á litla sögu af því að nú er kona, eiginkona, nú er þetta fórsta innflytjandi að hún gerðist svona vendari lítils samfélagsverkefni svo Ísafrið sem heitir Tungumálatöfrar og það skipti máli, hún kom, var með, talaði við fólkið, þetta er sérst, svona verkefni sem samanstendur af innflytjendum og ég held að hérna, ég held að forseti geti að þýlendi látið gott af sér leiða, hefur þetta mikilvægt hlutverk í stjórnarmyndunar umræðum eða í því að setja saman stjórn, það auðvitað er hægt að gera þetta öðruvísi. Nei, en Maggi, þú veist það. Getum við ekki bara verið með konung þá bara? Jú, en sko, það er hægt að nálgast þetta frá röngu sjónarhorni. Segðu okkur hvaða frá sjónarhorni við erum að nálgast þetta frá. Ég held að sko fólk, ef við erum að lesa þetta, fólk hefur ekki áhuga á því að við séum að skilgreina þetta of mikið. Það vill hafa óskilgreindan hlut. Já, ef við förum að skilgreina það, þá förum við að brjóta það niður. Fólk vill geta kosið út frá sinni skilgreiningu. Það vill hafa sameiningatákn. Nú erum við búin að missa Eurovision. Það er orðið pólitískt bitbein. Íslenska kallalandslið er pólitískt bitbein. Það eru sko náttúran. Bara sko grundvallar atvinnuvegirnir, sveitin, orkan, fiskveiðarnar, þetta er allt saman svo umdeilt mál að þau eru ekki nefnt í fermingaveislum. Sko. Þetta er bara of mikið, það er ekki hægt að minnast á sjávarútu eða landbúnað. Og það, fólk er vill eitthvert svona óskilgreint fyrirbæri og það er kannski helst að hugsa þetta svona estetíst þar að segja sko hugsa sér fjallkonuna eða eitthvað svona sem er bara eitthvað svona magical mítu, þetta er þjóðsaga þú ert bara að lýsa konundæmi þau eru að leika þetta hlutverk líka og þú sér það alveg þau eru í sama hlutverki í Bretland og Svíþjóð eins og þetta fólk sem en er ekki eitthvað bjánalegt að vera að kjósa það sem ég er að segja þú ert að hugsa svo mikið en maður er ekki skárra að kjósa heldur en að þetta sé meðfætt er það ekki eitthvað skrítið við hefur nú aldrei sérna er ekki breska konungsfjölskyldan að sýna okkur að þetta er smá úrkynjun að vera einhvern veginn fættur inn í Þegar ég var hlust á því njörður þá varst að lýsa, þetta var eins og við viljum fá minningu um þann tíma þegar við gátum tala saman Já, ég þetta að sé sko við erum að leita því einhverjum sem er óskilgreint sem er eins og ástin ég ætla að segja sko, ég ætla að nota það núna bara og þetta er svona, við viljum gangi svona samband án þess að vera búin að skilgreina og við viljum missa hérna sko, greininguna sko og vera hérna hugsa hvort þessi manneskja sé og þung eða lítil, gömul eða ung eða eitthvað, við viljum hverfin í ljóman og þetta er ekki nostalgía endilega sko, þetta er jafn, sko, mikil framtíð og þetta er fort. Og kannski þetta er aldrei verið til. Ég held að þetta sé estetískt fyrir bara. Ég held að þetta sé alveg rétt sem Njörður er að segja, en sko ég held líka, við viljum minna okkur á það að við séum þjóð. Og það er eitthvað sem er voða mjög ríkt alltaf finnst mér í öllum forsetakosningum. Og það er ástæðan fyrir því að frambjöndunir eru núna með lambi fangi þó þeir hafa kannski aldrei komið í sveit, ég veit ekkert það. Og þú veist, þeir eru að höfða til þjóðlegra gilda og annað, að þeir skynja þó það að þeir þurfa eitthvað hátt að vera fulltrúi fyrir þjóð. En hverjir eru þjóð? En svo er spurningin, er íslensk þjóð í dag svo sem hún var fyrir 50 árum, eru sömu gildi, hvað þýðingu hefur það að vera þjóð? Þú veist, það er aftur allt annað mál, en ég held að, og ég sé að það eru ákveðni frambjóðendur náttúrulega sem stíla svolítið inn á þetta, mæta í fána litunum og svona, og taka lítið lömb og kyssa þau og svona, og þeir eru allir komnir í þetta. En sko,
Nú reynir líka svolítið á, finnst mér, hérna fjölmiðlamenn, vorrar þjóðar, í framhaldinu að spyrja spurningana kannski sem að þjóðin, sem að svona ýmsir hópar í samfélaginu vilja fá svör við. Eða sleppa þeim spurningum. Við erum sára lítið farin að heyra hvað það fólk er raunir að hugsa. Svo ég tala við alla fjölmiðlunar, hérna, nema Katrínu, hún er ekki vilja að koma. Já. Og það er rétt sem þú ert að segja, þetta er allt eldklátt fólk, stórmerkilega sögu og hérna mjög áhugavert, þannig að mér fannst það bara fínt að tala, ég bara, nú erum við komið svona í annan hérna, fasa í kostningabaráttunni, þá þarf maður að reyna að finna út úr því sko, hvernig fjalla maður þetta og ég er bara svolítið lost um hvað þetta er. En er ekki kostningabaráttan bara rétt að byrja? Sko, og myndu ekki spyrja þau alltaf þessu, sko? Um hvað þetta er? Það er ekki alltaf gott. Hverju svara þau því? Það er gott að það er að kynna ykkur, þá getum við haft svona opna spurningu, sko. Já. En ég held að þetta er komið tíminn til þess að við förum að spurja eitthvað svona ákveðin atriði. Og þá ég hef ekki að það fundið að sko, hvað er þessar kostningar. Síðustu alþingiskostningar, það getur engin svarað í hvað voru þær. Sem endur þá er ekki bara best að kjósa framsókn. Það veit engin hvað þær kostningar snerust. Og ég held að sé bara mjög sérstakt á hérna, í okkar heimsluta. Yfirleitt er að þannig að sko, hollensku kostningarnir, við vitum hvað það snerust síðast, við vitum hvað sko, finnsku kostningarnir snerust og ítölsku, og, en við getum ekki svarað hvað íslenska kostningar snúa. Sko. En mér finnst nú allt í lagi að spyrja þess að frambjöðandur svona spurninga bara sín þeirra á íslenskt samfélag. Heilbrigða leikreglur og spillingu sem að hefur verið að búa sig í samfélaginu, hvernig þeir muni beita áhrifavaldi sínu þannig, hvað meina þið þurfið að tala íslenska menningu, hvernig munið þið vilja beita sér, hvað með íslenska tungu til dæmis, hvernig ætlar fórsett íslens að beita áhrifavaldi sínu á sama tíma við erum að tala fjölmenningarsamfélagið og taka vel á móti og inngilda, hvað fólk að tala er þetta allt bara ykkur orðavaðall eða hefur fólk sín á þessi mál til dæmis? Að breyta orðræðinu að tala í svona kynlausum stíl það eru alltaf öll velkomin já, og svo framvegis sko, þannig að það er eitthvað svona allavega ég held að það hafi ekki verið í síðustu kostningum en svo held ég að líka þessa kostningar eru tilkomna með aðeins öðruvísi hætti en áður það kom fólki á óvart að Guðni steig niður áramótin þetta var í held í hugum flestra fjórum árum of snemmt. Það veist, fólk var búið að rekna með að hann myndi sitja í fjögur ári viðbútt. Þannig að það verður einhvern veginn svona, já, hvað erum við að fara að ræða núna? Það tekið svona tíman á takti í því, sko, og ég held líka við erum stöndum frammi fyrir aðeins öðruvísi samfélag og við erum búin að vera átt okkur á því kannski síðustu árin að Ísland hefur verið að breytast mjög hratt og samsetning íbúana hérna hefur verið að breytast mjög hratt. Og til dæs, ég tók til þess þegar ég hlusta á ræði Sólveigarönnu í gær að hún nefndi hvernig einasta þjóðfélagshóp sem er félagi í Eflingu. Mér fannst það áhugavert hvað það var líka langur listi og að það skildi vera tekið utan það í ræðu niður á Austurvelli á 1. maí. Já, en ég bara, mér finnst bara ástæð til þess að velta því upp hérna, sko, ég verð að segja að ég hef verið ánægð með Guðna og hérna haft ánægði að fylgjast með honum og finnst hann hafa gert þetta vel, þetta hlutverk sem hann er í, skilja mig, en sko, ég bara velti því, bara, mér finnst bara nauðsynlegt að við veltum upp þeirri spurningu hver er tilgangur með svona sameiningar tákns hlutverki á þessum tímum skilja mig, hvort að sé ekki bara eðlilegra að við höfum þá bara hérna vettvangin þar sem að sko verið er að takast á alvöru viðfánsefni samfélagsins og að sá vettvangur hérna búið til okkar fulltrúa skiljið mig en, fyrir, það sem að sprettur upp og sem ekki vandruskakka þeim vettvangi já, vandruskakka stjórnmálum það er bara mjög við erum framkvæmtavaldi sem er eiginlega með hérna, þingið í vasanum og það minnst alltaf gjósu upp í fórstakostingum það er mjög eðlileg og því að líðræðið er messi skiljur það er alltaf þannig að sko því líðræðislegri sem vettvangrun er því sko minna trausts nýtur hann þær stofnanir sem njóta mest traust venjulega sko er herinn og hugsalega háskólarnir og kirkjan eitthvað slíkt sko, einhverjir vettangar sem eru engan og lögreglan sem eru engan vegin líðræðislega það sem að hefði messi sko stjórnmála starf fer fram, þar er sko þar treystir engin einu en þar fer sko þar fer svo mikilvægt hlutverk fram umræðan, þar eru hlutirnir gerðir sem er mótaðir. Mjög mikilvægt en
það er eitt mjög mikilvægt náttúrulega í stjórnarskránu, það er það að forseti er ábyrðalaus af stjórnarathöfnum. Og þetta hefur gríðarlega mikið að segja varðandi bara frelsi forseta til að tjá sig mál. Sko, ég held nefnilega, sko, forseti hefur, þess að vera að tala áhrifavaldið, það skiptir máli að hann ekki á þessum daglega vettfangi stjórnmálana, þar sem tekist á mál, þar sem þessar endalausu málamiðlanir og hrossakaupir að eiga sér stað og þar sem raunverulega hagsmunaöflin stjórna öllu sem þið vilja stjórna. Það einmitt mjög gott að forsetin standi fyrir utan þann vettvang og geti beitt áhrifavaldi ýmist bara með því hvernig hann hagar máli sínu og svo bara eins og hvernig hann rækir þessar fáu valdaskildur sem hann hefur. Það svona aktífur sko, en að því að þú spyrir hvað snýst þetta, það hefur nú alveg komið framsamt hjá frambjóðundum, hvað er vilja að láta þetta snúast Það er hérna mannréttindamál, það er sameiningaraflið, það eru náttúruauðlindirnar þetta verður allt komið friður. Fram og síðan og friður og síðan er þarna allavega eitt sem heldur í fram að sé ofgnótt af frambóði af leiðindum og hann ætla að gera þetta skemmtilega þannig að það er nú alveg úr ýmsa móða Þetta frambóði vill meira glamur á Já, og svo líka það Það er allt í bóði Herðu, það er að vera hringin hérna fríminútinu eru búnar Kaffistofan lokar Akkurat Þau eru að fara að vinna eins og það gaman að hittast bara að spjalla Þetta er ekki gaman að því? Mjög gaman, takk fyrir samtalið. Og eins og alltaf í lokin á svona spjallið þá eru svona ýmsar hugmyndir sem eru skildar eftir og þeim að kasta fram og mann fær svona tíma til þess aðeins að hugsa þar og tekur það síðan inn svona yfir daginn. Sko. Já, já. Það er bara að vera mjög skemmtileg. En það var gaman að fá að koma. Anna Hildur, Ólína Kjörólf, Magnús Árni og Njörður. Kæra þakir. Takk sem leiðis. Við ætlum að sitja hérna áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað. Og stundum er eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign. Því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitin verðmætari en annaða og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hrífvesnað frá árinu 2021. Sex af hverjum 10 félögum í Eblingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.